Komið þið sæl, gaman að sjá svona marga hérna. Ég hérna þykist vita að einhverju hafi verið að pæla í hverjir eru eiginlega að fara að halda erindi fyrir Grindavík og við erum í rauninni ekki að reyna að fara með okkur alla leið til Grindavíkur. Við vildum hins vegar að draga saman hérna hvernig þetta allt saman lítur út hjá okkur, hvað gerðist á baku tjöldin hjá Stafrun Íslandi. Því að ekki eru við sérfræðingar í hérna í svona viðbragði við neyðartilvikum eins og átti sér stað þar en okkur tókst að styðja við. Ég ætla bara að taka fram að það var kannski ekkert endilega alveg dansa rósum frá byrjun en ég held að þetta sé saga sem að ég mikilvægt að segja. Já. Og ástæð fyrir að við erum tvær hérna eru bara við erum hérna tveir viðskiptafræðingar komnir að tala tækni að hérna við drógum bara að stysta stráið í teiminu. Það ekki flóknara heldur en það. En það sem er áhugt kannski að segja frá að við erum og þið hafið vonandi öll sé þessa glæru eða heyrt okkur tala þetta margoft. Við erum með kjarnaþjónustur hjá okkur sem að við viljum leggja áherslu á og viljum bjóða ykkur öllum að nýta og hérna og því að þetta sameiginleg fjárfesting okkar allra. Það sem kom mjög sterkt inn í til dæmis Grindavíkur verkefni var ráðgjöfin. Við erum sömuleiðis út í það villa í glærunni. Þið sjá hann ekki, en það nefnilega stendur að þessi 39 vefsíður flutti vefsíða í dag, þannig að það eru orðna 40 og það eru þess að 20 sem eru að vinna í því að koma sér áleiðis. Við erum með stafnum pósthólfið og þið sem ekki hafi heyrt það, þá það sem eina sem við erum með samkvæmt lögum og þið þurfum við að gera svo vel alla stofnanir að vera búin að innlega þetta fyrir áramót. Þannig að hérna, hafið það bak við eyrað. En við erum með einskræðingur umboðskerfi, það hefur nú aldeilis verið rætt undarfærið, enda erum við að vinna í því að loka eldra umsóknarkerfi, hérna, einskræðingarkerfi til þess að hérna, koma því allir saman hérna, á örgari og nútímilegri farveg. Við erum með app og mína síður, við til dæmis erum við að opna fyrir ýmis gögn þar, þá vantaði tveimur í teiminu okkar börn. Og þannig höfum við náð með hjálp almennings að taka til svolítið í gögnunum okkar. Við erum hérna með alla þessa þjónustur, en það sem kannski áhugavert að segja að þegar við heyrum fyrst í þeim, hérna, þegar jarðhræringar eiga sér stað, að það sjáum við það að það eru strax sjö þjónustur sem að hægt að nýta til að hjálpa til í að koma hérna skilaboðum áleiðis til íbúa Grindavíkur sem voru náttúrulega í mikilli svona upplýsingar óreiðu. Og fyrsta verkefnið okkar var að koma upp upplýsingasíðu fyrir íbúa Grindavíkur og það var mjög mikilvægt eins og ég sagði til að svona koma samræmdum upplýsingum bæði frá lögreglu, almannavörnum, Rauðakrossnum, bæjarstjórn, lögreglu og já. Þannig að en síðan þá, nú erum komin í september, hefur náttúrulega síðan tekið miklu breytingum og náttúrulega kannski ekki miklar breytingar það núna, en hún sést breytingarnar áttu sér stað eftir því hvað hafði forgang hverju sinni. Við vorum reyndar á tímabili ekkert sérstaklega ánægð með okkur heldur hjá almannavörnum, þeim fannst við ekki vinna á almannavarna hraða hérna, sem þýðir að maður í vinnunni allan sólarhringin. Út af því að eldgos gerast yfirleitt alltaf bara á föstudagskvöldum eins og var í þessu tilfelli. Og við tölum svolítið það í tengslum við þetta verkefni, það kom alltaf ný umsókn hérna sem þurfti að fara í lofti, reglugerð, nýtt eldgos eða annað, það var alltaf á föstudeg. Þannig að ég held innan mig einu tilfelli sem að var hérna gerast ekki enn. En hér er samt sem að tímalínan sem að aðgerða í rauninni hjá okkur sem að frá rýmingu 10. nóvember. Og það sem að ég verið að snúa mér innan, því sé ekki glæruna mína, kannski, ég ekki nú næssinn hérna. Fyrsti fundurinn var hérna 14. nóvember, rýmingi var 10. nóvember og... Já, fyrsti fundurinn alltaf hjá okkur, það var náttúrulega aðri sem voru lengur byrjað að vinna í alls konar. En það þýtti að sko upplýsingar síðan var samt sem að koma í loftið 18. nóvember og var uppfærð síðan í framhaldinu 12. nóvember. En samhliða vorum við að vinna miklu fleiri stöðum. Já, en svo er náttúrulega skemmtilegt að segja frá því að húsnæðis- og mannvirkjastofnun, þau voru náttúrulega farin að nýta sér umsóknarkerfi Stafræns Íslands, þannig að þau voru mikið fljót að koma upp umsóknum hérna greiðsluhlýja lána í HMS, þannig að það var komið 16. nóvember, aðeins nokkrum dögum eftir rýmingu, sem er náttúrulega frábært.
Og svo upp frá þessu þá náttúrulega bara hrönnuðust umsóknundan út hvort það var aðgengja bænum, það var skráð fyrir hérna að það var þörfuhúsnaði eða þú varst með lausthúsnaði, aðgengi fjölmiðla eða hverju nafni á að kalla. Hérna, þetta ekki tæmandi listi yfir það hluti og við ætlum aðeins að fara á dýpra aðeins hérna, yfir umsóknum í hérna, kaup og íbúðarhúsnaði, þannig að það var náttúrulega bara magnað konsept svona eitt og sér. En þjónustukerfi var líka sett upp fyrir sem að hérna Grindavíkurbær, Rauðikrossinn og almannavarnir og lögreglan nýttu sér og við fórum alla leið inn og Fríður Rut þjónustustjórn hjá okkur leiddi þá vinnu þar sem að hún flutti í tollhúsi þarna til þess að koma öllum almennilega af stað í það kerfi. Það var ekkert allt smurt á þessum tíma en okkur tekst samt að vinna hlutina nokkur hratt. En síðan í framhaldinu kemur sko leigutorgið 8. desember. Og reikni vel fyrir sértækan húsnæðisstuðning 27. janúar. Förum sér yfir til Þórkallu. Já, síðan var fasteignafélagið Þórkalla stofnað í lok nóvember og reglugerð kaup á húsnæði í Grindavík 9. mars. Og upp frá því var líka upplýsingasíða Þórkallu 13. mars, þannig að þetta gengur svona frekar hratt og hérna... Já, þú viltu kannski taka hérna. Já, það sem rosa áhugavert að risavaxin myllusteinn í þessu verkefni að fyrsta rafræna þinglýsingin fór í gegn í þessu verkefni, sem svakalegt. Og ég veit ekki, ráðherra nefndi það nú fyrir þetta, við værum kannski hérna talaði þessu mynda, en við værum hugsanlega bara enn að vinna í þessum hlutum. En ég vil líka bara nefna sérstaklega að þó svo að 95% af kaupunum, hérna rúmlega 900 eignum, hafi farið í gegnum stafræna ferli hjá okkur, Þá gríðaleg vinna bak við þetta. Þetta eru rosalega flóknar tengingar og ég ætla aftur að segja bara fara aðeins yfir eftir smá. En vinnan okkar snýstum það út frá sko, hérna, notenda sjónarmiðum að reyna að láta hlutina líta út fyrir að vera alveg súper einfaldir. Þannig að það lítur allt út fyrir að vera rosalega easy en það alveg rosalega flækistig oft sem við erum búin að vera þurfa að pæla í og vinna í þarna bak við. Jó, líka bara margar hendur sem vinna ótrúlega svona... mikla handavinn á baku því að ekki öll hérna fastegna viðskipti orðin stafræna fullu. Nei, nákvæmlega. Mm. Marga stofnanir. Ekki bara tímalínan sem að fóra aðeins í þessa umsókn og aftur. Við erum að hreyfa okkur rosalega hratt og ég að segja hratt rosalega oft út í þetta var í alvöginni bara rosalega hratt. En í augnablikinu, þegar við vorum að vinna í þessu, þá fannst engum við hreyfa okkur neitt sérstaklega hratt. Þannig að, en svona, þegar maður tekur hlutin saman eftir á, þá sér maður að sofa svo sannlega. Það frumvarpi fyrir gegnandi í febrúar, byrjun febrúar, við erum komin með fyrstu svona kröfulýsinguna 12. febrúar. Og þegar ég segi kröfulýsing, þá það svona, þurftu að hafa lögheimili í Grindavík 10. Hérna, nóvember 2023, það var hvernig lán, hvaða skuldir, hvað, hérna, hérna, brunabótamat og allskins svona, áhugaverða kröfu sem þurfti að koma fram inn í umsókninni. Þegar það stendur að umsóknin var komin upp á prófunarumhverfi og við erum virkilega þakklátt Grindvíkingum því þau hjálpu okkur að prófa okkur áfram. Og þegar við segjum undir flaggi að það þýðir að í prófunarumhverfi setjum þetta sína út á internetið sem við köllum prót en það getur engin farið að sé þetta nema bara að við séum bara að skrá þann einstakling sérstaklega inn og þar fengum við Grindvíkingar með okkur til að prófa þetta í raunumhverfi sem gátu að gefa okkur rosalega góð endurgjöf á þetta allt saman. Og svo lyftu við flagginu, þannig að umsóknin var aðgengileg öllum Grindvíkingum. Erum með, og það ekkert víst að þetta klikki, en ef þetta klikkar þá sendi ég ykkur þetta, að hérna, ef við bara þurfum að íta einu sinni enn. Ríða stjórna myndbandi. Já, prófaðu. Já, maður. Nei, ekki svona, æ. Það ekkert ég sem að gera þetta. Já, þetta ekki þú? Ok, en þannig náttúrulega okkur fallega einskanningu þjónsta sem keyrist í gegn og það rosalegar upplýsingar til að geta gagna öflun sem á sér stað. Og þetta bara inn í okkar hefðbundu umsóknarformi, umsóknarkerfi, en þarna það sem við köllum sértækar umsóknar það sem að úti þegar það svo margir aðalega sem þurfa að tala saman, margar stofnanir, margir sem koma að, Og við erum að nýta alls konar fítus á hönnunarkerfinu okkar og getum þar að leiðandi gert hlutina til að rætt. Svo gefið að vefþjónustu tengingar og annað og mótspilarnir séu til í að hreyfa sig með okkur. Og við erum reynt að styðja við það að bestu getum.
Þið sjáið þið sem hafa ekki farið gegnum umsóknumis á hérna í gegnum umsóknarkerfið okkur þá sem þessi staða umsóknar alltaf þú sérð hann alltaf til hægri. Það sýslumenn sem voru raunni þjónustuaðalinn og þess vegna merki þeirra þarna inni þó svo að rosalega margir hafa komið að þessu til þess að tryggja það að notandi viti hvert hann á að hafa samband. Þú merkir inn lánin og það að koma inn brunabótamátun, það að taka tillit til breytinga í reglugerðum og þar framöndu götunum. Þetta voru allt svona verkefni sem var vel þessi virð að leysa. En aftur, þetta bara gerir það verkum að við gátum hérna eru núna búin að ganga frá kaupum á öllum þessum fasteignum. Og svo bara senda inn umsóknina og senda. Það sem ég gerði líka varna var að hvað gerist næst. Og það líka mjög mikilvægt þannig að þú gæti fylgst með öllu þínum hlutum. En þetta saga sem að þarf að taka saman miklu betur og ég veit að það svoleiðis vinna í gangi. En við getum öll lært af þessu, vonandi erum við ekki að fara að taka það að okkur aftur einhver svona náttúruhamfarir í þessu til. En við getum hins vegar hreyft okkur með ykkur á þennan hátt. Bara í róliðitunum kannski. Alla okkar öðru tempói og gert að það bara jafnvel bara aðeins betur. En það bara allt hægt. Þetta snýst vilja til þess að gera þetta rætt og vel. Takk.